الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى, шайтӀанашах, жинашах вай лардийр долуш долу хӀума. Адам, масалан, шена гуш волу мостагӀах ларло иза. Цунах и вогӀуш гича я генаваларца, я летачу хенахь, тӀом бечу хенахь, шена тӀе герз кхетча, масалан, шена чекхъер йоцуш йолу тӀехула тӀедоьгӀна гӀагӀ хуьлийла иза, я дуьхьал лоцуш турс хуьлийла иза, я гӀап чу волийла иза. Массо а агӀор тайп-тайпана бахьанаш деш, бусулба стаг ларло гуш волчу мостагӀах. Гуш воцуш волу мостагӀах вай муха лардала деза, вай хӀун лело деза, билгалдаьккхина вайна АллахӀ Дала а, Элчано а, صلى الله عليه وسلم. Уггар хьалха вай массочу зенах а, вочанах а вай лардийр дерг иза тавхьид ю-кх. АллахӀ سبحانه وتعالى цхьаъ вар ду-кх иза. Тавхьид иза кхаа декъе екъалуш ю: توحيد الربوبية، توحيد الأسماء والصفات، توحيد الألوهية. توحيد الربوبية, и АллахӀ цхьаъ вар ду цуьнан белхашкахь. Массо а хӀума АллахӀ عز وجل хьакхоьллина хилар, массочу хӀуманна Дела и АллахӀ хилар, массочу хӀуманна дола деш АллахӀ хилар, хьакхуллуш верг, кхалхош верг, кхалхийначул тӀаьхьа ша мел долу дендийна дерг АллахӀ ву-кх سبحانه وتعالى. ХӀо лаьтта тӀехь мел лелаш долу хӀума цуьнан лаамца а, цуьнан ницкъаца а, цуьнан пурбанца а хуьлуш ду-кх. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو. Хьоьга АллахӀа цхьа зе кхачийтича, и зе дӀадоккхур долуш ма вац цхьа а и воцург. وإن يردك بخير فلا راد لفضله. Хьуна АллахӀа цхьа дика дан лиъча, и дика юхатухур долуш ма вац цхьа а. يصيب به من يشاء من عباده. И дика АллахӀа шена луучунна луш ду-кх иза, وهو الغفور الرحيم. И АллахӀ къинхетам, гечдеш а, къинхетаме а ву-кх иза. Иштта АллахӀ عز وجل цхьаъ ван веза вай توحيد الألوهية, цуьнан Ӏибадат даргахь, АллахӀца عز وجل накъостий а ца беш, цуьнца юкъа цхьа а ца хӀиттош, цӀена цхьана АллахӀан Ӏибадат дар. АллахӀа баха: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. ХӀора умматехь а оха геранча вахийтина, элча вахийтина, أن اعبدوا الله, цхьана АллахӀан Ӏибадат дайша бохуш, واجتنبوا الطاغوت, тӀагӀутан гена довлийша, АллахӀ воцуш шена Ӏибадат мел деш долчу хӀуманах. Иштта баха АллахӀ Дала: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ша кхоьллина ма дац жин а, адам а шена Ӏибадат дайтархьама бен. توحيد الأسماء والصفات, иштта АллахӀ вай цхьаъ вар цуьнан цӀерашкахь а, цуьнан сифаташкахь а. Аьлча а вай АллахӀ عز وجل цӀерашах, цуьнан сифаташах тешар ду иза. АллахӀ шена куц ма-хӀоттар, АллахӀ шена сифаташ ма-даллар, Элчано, عليه الصلاة والسلام, уьш ма-дийццар. ТӀаккха куц хӀоттор доцуш, я тардар доцуш, я маьӀна галдаккхар доцуш, я инкарло яр доцуш. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. АллахӀах тера цхьа а хӀума дац. ТӀаккха АллахӀ хезаш ву, гуш ву. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. Цу АллахӀе хаза цӀераш ю, цу хаза цӀерашца АллахӀе деха. Иштта вай шайтӀанах а, жинашах а вай лардийр долу хӀума хӀун ду, Элчан, صلى الله عليه وسلم, суннатан тӀаьхьадазар. Иштта Делах кхерар а, ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Баккъалла АллахӀах кхоьруш верг, АллахӀа цунна муьлххачу халонгахь аравоккхур ву иза, муьлххачу халонгахь АллахӀа аьтто бийр бу цунна. ورحمتي وسعت كل شيء. Сан къинхетам массо а хӀуманна шорто еш бу-кх иза. فسأكتبها للذين يتقون. Шайн къинхетам АллахӀа бийр бу-кх боху тӀебаьзбина кхин къинхетам бар. Я шех кхоьруш болчарна, ويؤتون الزكاة, закат луш болчарна, والذين هم بآياتنا يؤمنون, тхан аяташах ийман диллина болчарна. Иштта баха АллахӀ Дала: ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. Оха кӀелхьарбехира-кх ийман диллинарш а, АллахӀах кхоьруш берш. АллахӀах кхерар, цунна тӀе болх биллар, цунах ийман, АллахӀца ийман диллар, стаг ларвеш долчу хӀуманах ду иза. АллахӀна тӀе болх биллар, И стаг АллахӀ ларвеш ву иза массочу вочунах, вочу хӀуманах, жинашах а, адамашах а, церан вонах а. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. АллахӀан тӀе болх буьллуш волчун АллахӀ кхачаме ву-кх. Иштта къиношах стаг гена валар, къинош цо ца дар. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала аьлла дела: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Шуьга кхочуш мел болу бала, шуьга кхочуш мел долу зе, аш шайн куьйга динарг бахьана долуш ду шуна, дукха долчун АллахӀа шуна гечдеш ду шуна. Вай лелош долу къинош бахьана долуш, вай АллахӀна Ӏеса хилар бахьана долуш кхочуш ду вай кхочуш долуш долу хӀума. Цундела эцу къинойх тоба дан деза вай, эцу къинойх дохко довла деза вай, АллахӀ Ӏазза ва Жалла вай лардан лууш делахь вочу хӀуманах. Иштта АллахӀан дин лардар, АллахӀа бохуш дерг кхочушдар, вай лардийр долчу хӀуманах ду иза. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: يا غلام، إني أعلمك كلمات. ХӀай кӀант, ас хьуна дешнаш Ӏамор ду хьуна. احفظ الله يحفظك. АллахӀан дин ларде ахь, АллахӀ ларвийр ву хьо. احفظ الله تجده تجاهك. АллахӀ ларве ахь, хьайна хьалхахь карор ву хьуна. Аьлча АллахӀан дин ларде ахь боху маьӀна ду иза цуьнан. АллахӀа бохург де ахь цо, Ӏаддита аьлларг Ӏаддита ахь. إذا سألت فاسأل الله, айхьа доьхучу хенахь АллахӀе деха. وإذا استعنت فاستعن بالله, айхьа гӀо доьхучу хенахь АллахӀе деха. واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. Хаалахь, доллу уммат хьуна дуьхьал даьлча хьуна цхьа пайда бан, аьлча доллу уммат вовшахкхетча хьуна цхьа пайда бан, хьуна цара пайда бийр ма бац АллахӀ Дала яздина дерг бен. Уьш хьуна дуьхьал кхетча хьуна цхьа зе дан, уьш вовшахкхетча хьуна цара зе дийр ма дац АллахӀ Дала хьуна тӀеяздина долчу хӀуманал совдаьккхина. رفعت الأقلام وجفت الصحف. Къоламаш хьал айдина, тӀаккха кехаташ дакъаделла. Бохург хӀун ду, шадерг яздина дӀадаьлла, хиндерг хир долуш ду, шадерг АллахӀан кхелаца лелаш ду. Иштта АллахӀан дин тӀехь чӀагӀвелла хилар, АллахӀан дин тӀехь латтар. АллахӀ Дала боху, субхьанаху ва таӀала: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. Баккъалла и нах аьлларш шаьш, тхан Дела АллахӀ ву-кх аьлла. ثم استقاموا, цул тӀаьхьа дин тӀехь гӀарчӀ аьлла чӀогӀа лаьттина хир берш, галбовлар доцуш шайгахь. تتنزل عليهم الملائكة, маликаш тӀедуьссур ду царна, ألا تخافوا ولا تحزنوا, аларца гӀайгӀане, кхера а ма кхера, гӀайгӀане ма хила, وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Кхаъ бу шуна ялсаманеца шуна чӀагӀо йина хилла йолу. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Тхо шун эвлияаш ду шуна, шуна гӀо дийна дерш, шу дезаш дерш ду шуна дуьненахь а, эхартахь а. ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم. Цу ялсаманенашкахь ду шуна шу догӀмашна дезаш долу хӀума, ولكم فيها ما تدعون. ТӀаккха шуна цу чохь ду шуна аш сатийсина долу хӀума а, шуна чӀагӀо йина йолу хӀума а. Ламаз лардар а, иштта стаг вочу хӀуманах ларвеш долчу хӀуманашах ду уьш. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: من صلى الصبح فهو في ذمة الله. АллахӀан Ӏуьналлехь ву-кх Ӏуьйра ламаз дина волуш волу стаг аьлла. ТӀаккха жамаӀатца Ӏуьйра ламаз деш волу стаг, жамаӀатца кхидӀа долу ламазаш деш волу стаг, АллахӀ ларвеш ву иза массо а вочунах. Иштта сагӀа далар, сагӀа даларо а баланаш юхатухучу хӀуманах ду иза. Инзаре чӀогӀа доккхачу тамашийначу хӀуманах ду иза. И сагӀа далар бохуш долу хӀума. ХӀунда аьлча сагӀа даларо вайн гуш, вайн хаалуш баланаш АллахӀ Дала юхатуху цунах вайн ган а гуш, а вайн ца гуш, вай тӀе ца кхуьуш, инзаре дукха баланаш АллахӀ Ӏазза ва Жалла вайх юхатухуш бу. Иштта хӀусам цӀанъяр. Хьо нагахь санна шайтӀанашах а, жинашах а, церан зенах а хьо, хьайн доьзал, хьайн бераш хьо лардан лууш валахь, хьайн хӀусам цӀанъян еза ахь. Хьайн хӀусам чуьра сарташ дӀадаха деза ахь. Хьайн хӀусам чуьра цӀуйш дӀаяха еза ахь. Хьайн хӀусам чуьра эшарш дӀаяха еза ахь. И эшаран инструменташ дӀаяха еза ахь. Массо а и хӀуманаш дӀадаха деза ахь чуьра. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لا تدخل الملائكة بيتا فيه تماثيل أو تصاوير. Маликаш эцу хӀусаме ца доьлху-кх, шена чохь тайп-тайпана йина иконкаш, масалан, санна, цхьацца цӀуй тайпа хӀуманаш а, чохь сурташ долчу чоьчу, эцу хӀусам чу маликаш ца доьду. Маликаш цу чу доьлхуш ца хилча, цу чу тӀаккха шайтӀанаш гуллур ду-кх. Цундела бусулба стаг гена вала веза иштта хӀуманах. Тахана, субхьаналлахӀ, телевизорш хьаллетий, бераш цу хьалха а хийшадай, дийнахь, буса мультикаш хьоьжуш, кинош хьоьжуш, эшаршка ладоьгӀуш, музыкаш цу чохь екаш. ТӀаккха цу чу маликаш далий сатуьйсу те нах? ТӀаккха цу чохь шайтӀанаш хьагулло, шайтӀан бен хуьлу иза. Цу чохь барт ца хуьлу, цу чохь девнаш хуьлу, доьзална юккъехь ладогӀар ца хуьлу, дега ладогӀар ца хуьлу, нене ладогӀар ца хуьлу. И шайтӀан хӀу, и жин хӀу шайх хьакхало, и бераш хьалакхуьу. Цул тӀаьхьа цу берана цхьа бехк баккха гӀерташ, царна тӀе шадерг тата гӀерташ да-нана хуьлу, ден-нанна тӀе тата гӀерташ бераш хуьлу. И доллу беркат чудогӀуш долчу хӀуманна дуьхьало а йина, шайтӀанаш шайн эцу хӀусам чу а лаьхкина Ӏийча, хир ду дера, барт боцург а хир ду, хьашт доцург а хир ду, шадерг а хир ду иза. Цундела и хӀусам хьацӀанъян езаш ю и ша йолчу эцу вочу хӀуманах, эцу уннах хьацӀандан дезаш ду иза. Мелхо а вайн чу маликаш догӀур долчу агӀор латто езаш ю и хӀусамаш, чохь Къуръан дешарца, чохь ламазаш дарца, иштта хила дезаш ду и шадерг. Абу ХӀурайрас аьлла: «إن البيت ليتسع على أهله وتحضره الملائكة وتهجره الشياطين ويكثر خيره أن يقرأ فيه القرآن». Баккъал хӀусам паргӀат шорто йолуш ма хуьлу эцу хӀусам чохь Ӏаш болчу нахана, маликаш цу хӀусаме а ма догӀу, шайтӀанаш цу хӀусамах дӀа а, гена а ма довлу, дӀа а ма хеда, нагахь санна дика цу чохь шорта ма хуьлу, нагахь санна цу чохь доьшуш Къуръан далахь. وإن البيت ليضيق على أهله وتهجره الملائكة وتحضره الشياطين ويقل خيره ألا يقرأ فيه القرآن. Баккъалла а хӀусам готта ма хуьлу, маликаш чуьра ара а ма довлу, шайтӀанаш хьа а ма догӀу. Дика кӀезиг ма хуьлу Къуръан шена чохь доьшуш йоцуш йолчу хӀусамехь. Цундела вай чу маликаш дахкийта вайна лаахь, дика вайна хила а лаахь, Къуръан чохь деша деза, Къуръан дешарна тӀехь бераш Ӏамо деза, цу чохь музыкаш метта доьшуш дерг Къуръан хила деза, хьехам хила беза. Къуръан доьшучохь шайтӀанаш совцур дац, амма и доьшучуьра дӀахадийча, церан меттиг ю иза тӀаккха. Иштта и Къуръан доьшуш хилча, цу чохь долу жинаш керсталахь уьш цу чохь совцур дац, бусулба жинаш цу чохь совцур ду, бусулба нахана цара зе дийр дац. Язид бин Джабирс аьлла: «ما من أهل بيت من المسلمين إلا وفي سقف بيتهم من الجن من المسلمين». Цхьа а бусулбанийн хӀусам ма яц, иза бусулбанийн хӀусам тхов тӀехь бусулба жинаш долуш бен. «إذا وضع غداؤهم نزلوا فتغدوا معهم». Нагахь санна даар вахьаделча, кхача вахьабелчи, цаьрца царна кхача бууш вахьадуьйсу уьш. «وإذا وضعوا عشاءهم نزلوا فتعشوا معهم». Нагахь санна сарахь юуш йолу хӀума цара вахьаелча, вахьадуьйсий, цаьрца царна хӀума юу цара. «يدفع الله بهم عنهم». Цаьрца царна, эцу бусулба жинашца царна АллахӀ Дала эцу хӀусамехь, эцу охӀланах, эцу хӀусам охӀланах АллахӀ Дала зе юхатуху. Цундела маликаш хьайн хӀусамехь хилийта хьо лууш валахь, бусулба жинаш хьайн хӀусамехь хьо хилийта лууш валахь, тӀаккха Къуръан дешар совдаккха деза цу чохь. Иштта шайтӀанашах хьо ларвийр волчу хӀуманах ду Дела дукха хьехавар, АллахӀна дуккха а хастам бар, тасбихь дар, тайп-тайпана АллахӀ хьехавар. АллахӀ Дала баха Юнус хьокъехь: «فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون». Иза чӀаро дӀакхаьллинчу хенахь, иза тасбихь дечарах ца хиллехьара, къематде даллалц цу чохь вуьсур ма вара иза баха, цу кийрахь вуьсур ма вара иза, цу чӀеран кийрахь. Амма АллахӀна цо зикр дарца АллахӀ Дала омар дина, хӀорда йисте вахьа кхоссийтина-кх чӀарига Юнус. Ибн Къаййимас баха, АллахӀа къинхетам бойла цунах, АллахӀ хьехор пайданаш цо буьйцучу хенахь, цхьа 100 пайда хьахийнера цо. Цу юккъахь цо баха, АллахӀ хьехорах пайда бу хьуна, цо шайтӀа гена доккхуш хилар а, иза гӀелдеш хилар а, иза кагдеш хилар а цо. АллахӀ Ӏазза ва Джалла баха: «ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين». АллахӀ хьехорах, къинхетаме волу АллахӀ хьехорах дӀахьаьвзина верг, АллахӀ ша цунна шайтӀа тӀедоьхкур ду цунна баха, цунна царна даиме хир долуш. Цунна цу стеган накъост шайтӀа хир долуш ду-кх. «ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا». Ша хьехорах дӀахьаьвзина верг, то есть зикр аьлча Къуръанах аьлла а маьӀна даьккхина, динах аьлла а маьӀна даьккхина, Къуръанах дӀахьаьвзина волу стаг, баккъалла а цунна хала долу, гаттоне долу дахар хир ма ду царна. ХӀокху дуьнен чохь хир ду, къематдийнахь хир ду. Ткъа шайтӀанаш вай хӀусамара вай муха лохкур ду техьа аьлча, Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تجعلوا بيوتكم مقابر». Шайн хӀусамаш кешнаш ма де. «فإن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة». Баккъалла а шайтӀа додуш ду шуна хӀусамера, Бакъарат сурат шен чохь доьшуш долчу хӀусамера шайтӀа додуш ду шуна баха. И чохь соцуш дац баха. Цундела вай хӀусамера иштта эккхор ду-кх вай иза, Бакъарат сурат дешарца. Иштта аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اقرءوا سورة البقرة». И суратул Бакъара деша аша, «فإن أخذها بركة». И сурат Ӏамош, и доьшуш, иштта иза схьаэцар беркат ду шуна. «وتركها حسرة». Я и сурат Ӏаддитар, иза эшам бу шуна. «ولا يستطيعها البطلة». И доьшуш, цуьнца Ӏамал еш волчу стаганна ницкъ кхочур бац шуна боху бозбанчалле лелош болчу нехан. Бозбанчалла лелош волчу стеган, Бакъарат доьшуш волчу стагана дуьхьал хӀума далур дац. Цо и дичи, доьхна дӀадер ду цунна цхьана хенахь. Иштта Аятул Курси вай дешар, вай дӀадуьйшучу хенахь, Ӏуьйранга вай довллалц АллахӀ Дала лардийр ду вай. Абу ХӀурайрас дийцина долчу хьадисехь ма-хиллара. ХӀоразза а шайтӀа буьйсанна догӀуш хилла цунна Абу Бакара даьхни лардеш волчу закатан гулдина долу, цигахь иза лардеш Ӏачу хенахь, хӀума лачкъош санна адамийн суртехь да а догӀий. Абу ХӀурайрас схьалоцуш, юха ша дӀахецахьара ахь, ша хьашт долуш къедара ша, бохуш, иштта и цуьнга дехарш а деш, цхьазза а, шозза а, кхузза а деначул тӀаьхьа, кхолагӀа ша ахь дӀахецахь, ша цхьа хӀума Ӏамор ду хьуна, аьлла цо. Иза ахьа, «فاقرأ آية الكرسي», Аятул Курси деша ахь, «لم يزل معك من الله حافظ», АллахӀ Дала хьо ларвеш доуьйтур ду хьуна, то есть малик хуьлийла иза. Хьо ларвечара дӀадер ма дац иза, Ӏуьйренга хьо валлалц, шайтӀа хьуна герга а догӀур ма дац хьо Ӏуьйренга валлалц. Ю элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ХӀурайрас дӀадийцинчу хенахь элира, цо бакъдерг дийцина хьуна аьлла, шайтӀано, «وهو كذوب». Дукха инзаре цо харцдерг дуьйцушехь, эццехь бакълийна хьуна иза. «ذاك الشيطان», хьо волчу хӀума лачкъо вогӀуш волу и стаг, иза шайтӀа дара хьуна баха, адамийн куьцехь догӀуш хилла иза. Иштта аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الآيتان من آخر سورة البقرة، من قرأهما في ليلته كفتاه شر ما يؤذيه». ТӀаьххьара ши аят, Суратул Бакъарат тӀера тӀаьххьара ши аят дешна волу стаг, иза эцу буьйсанна цунна кхачам бу хьуна боху массо а вочу хӀуманах. Массо а цунна зе деш долчу хӀуманах кхачам бу хьуна. Иштта аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «قل هو الله أحد، معوذتين», то есть «قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس». Иза кхузза дешаш хилларг Ӏуьйренга волуш, сийленга волуш, цо кхузза дешчи, «تكفيك من كل شيء», массо а хӀуманах кхачам бу хьуна баха, массо а зенах хьуна кхачам бу хьуна аьлла. Иштта бусулба стага хӀара зикр дар а, чӀогӀа бусулба стаганна боккха пайда бу хӀара зикр, ша дара вай хьахош мел дерг Ӏамош, доьшуш хила дезаш ду. Аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما من عبد يقول في صباح كل يوم ومساء كل ليلة». ХӀора муьлхха бусулба стага Ӏуьйренга ваьлча, суьйренга ваьлча, хӀара дош эр ма дац цо, И аьллачул тӀаьхьа цунна цхьанна хӀумано зе дийр доцуш бен. Цхьанна хӀумано зе дийр ма дац цунна боху. И хӀун дешнаш дара? بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم аьлла долу. И дешнаш цо аьлча, цунна зе дийр ма дац цхьамма хӀумано аьлла. Иштта АллахӀ цӀе яккхар массочу хӀумангахь. Бисмиллах вай алар. Вай, масалан, чуьра, масалан, кхелаш дӀакхуьйсуш хуьлийла иза. Я, масалан, чу боьхалш дӀакхуьйсуш хуьлийла иза. Я хи, масалан, арахь хи дӀа Ӏанош хуьлийла иза. Массочу хӀумангахь бисмиллах алар, чу догӀуш, ара довлуш. Я хӀума я ваха ховш. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчанца вогӀуш вара ша боху. Цхьана элчан сахьабичо. Элчан тӀехьа хина а волуш, говра тӀехь хиллехь, я эмкал тӀехь хиллехь, я вир тӀехь хиллехь. И тасаделира, ша ши тӀе хиъна волу хӀума тасаелира боху. Ша элира: «تعس الشيطان». ТӀаккха декъаза долийра иза, хӀаллакьхуьлийра иза аьлла, иштта элира ша боху. Элчано элира: «لا تقل», иштта ма ала. «تعس الشيطان» ма ала. ХӀаллакьхуьлийла и, декъаза долу и ма ала. «فإنك إذا قلت ذلك تعاظم حتى يكون مثل البيت». Ахь иштта аьлчи, йоккхачу хӀусамах тарлой ша шена, шена гергахь цхьа чӀогӀа доккха хуьлу хьуна и шайтӀа боху. Цу шайтӀано олу: «بقوتي صرعته». Сайн ницкъ цӀе дона эшийна ас иза олий. То есть, цхьа хӀума тасаелча хьо вахкхетча, шайтӀан иза хӀара хуьлийла хьуна бохуш, и ма дийца, хӀунда аьлча ахь иштта аьлча чӀогӀа хета цунна ша. «ولكن قل», делахь ахь ала: «بسم الله», АллахӀан цӀарца алий. «فإنك إذا قلت ذلك», ахь иштта аьлчи, «تصاغر حتى يكون مثل الذباب». И шайтӀа жима моз санна хуьлий дӀадолу хьуна иза боху тӀаккха. Цундела чу воьдуш, ара волуш даима бисмиллах олуш хила дезаш ду вай. Ӏуьйранна а, суьйранна а яьхкина азкараш уьш даима йоьшуш хила дезаш ду вай. Масалан, бусулба стегана гӀап аьлла, вайн маттахь, крепость мусульманин оьрсийн маттахь, гочдина а долуш, жайна ду духкуш. Массо а доӀа цу тӀехь долуш. Ӏуьйранна, суьйранна доьшуш долу азкараш аьлла, дешчхьана, шортта бусулба стегана пайда а болуш. Иштта оьгӀаз вахчахь, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» алар. ШайтӀано шен дага вон хӀума туьйсучу хенахь, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» алар. Иштта хьо цхьана хӀуманехь, цхьана меттехь хьо соцуш валахь, аренахь хуьлийла иза, я цхьана хьаннашкахь хуьлийла хьо, я цхьанхьа чу вахана хуьлийла хьо, я цхьана садоӀу новкъахь вахийна хуьлийла хьо, миччахь хьо цхьана сецчу меттехь ахь алар: «أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق», ахь олий, «لم يضره شيء حتى يرتحل من منزله ذلك». Эцу меттера и дӀаваххалц, цунна цхьа а зе дийр ма дац. Адамо дийр ма дац, я жинаш дийр ма дац, я акхароша дийр ма дац, я чохь са долчу хӀуманаш дийр ма дац, кегий насекомыш, масалан. Иштта сарахь а, масалан, Ӏаср ламаз динчул тӀаьхьа, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа аьлча, «أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق» аьлча, ларвийр ву иза АллахӀ Дала массочу вочунах, вочу хӀуманах. Иштта стаго ша кхеравелчи, хӀара дешнаш алар, хӀунда аьлча адам кхераделчахь чу еккхаш ду жин. Я чӀогӀа гӀайгӀане дахча, я чӀогӀа доьлхучу хенахь, я инзаре чӀогӀа самукъадаьллачу хенахь, эцу хенахь чу еккхаш, и хенаш ларъеш ду цо. ХӀара дешнаш ала деза цо ша чӀогӀа кхеравелча: «أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون», аьлла, и цо доӀа дахь. Со ларло АллахӀа кхоччуш долу дешнашца цуьнан оьгӀазлонах, цуьнан лайшин вонах, цу шайтӀанан вон дагатийсамашах, и шайтӀанаш схьадахкарх, аьлла, иштта цо и доӀа дичи, тӀаккха иза кхерамо цхьа а зе дийр дац цунна. Иштта стага алар: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير». Цо алахь дийнахь 100, элчано боху тӀаккха, كتب له، كانت له عدل عشر رقاب. 10 лай хьалхавича санна ял хир ю цунна. وكتبت له 100 حسنة. 100 дика яздийр ду цунна. ومحيت عنه 100 سيئة. 100 вон дӀа а доккхур ду цунах. وكانت له حرزا من الشيطان يومه ذلك. Эцу дийнахь шайтӀанах ларвеш хир ду уьш, حتى يمسي, и суьйренга валлалц. ولم يأت أحد بأفضل مما جاء به إلا رجل عمل أكثر منه. Иштта къематдийнахь цул йоккха Ӏамал йолуш стаг вовр ма вац, и санна ала аьлла кхин а сов Ӏамал йинарг бен. ومن قال سبحان الله وبحمده, ша аьлларг سبحان الله وبحمده дийнахь 100-за цо аьлчи, цунна тӀера къинош дӀадохур ма ду, хӀордан чоп санна уьш далахь а. Оццул дукха цунна уьш далахь баха. Иштта стаг ша чу волучу хенахь АллахӀ хьахош хила веза иза. إذا دخل الرجل بيته فذكر الله تعالى عند دخوله وعند طعامه. Стаг хӀусам чу вахча, АллахӀ цӀе цо яьккхича ша чу воьдучу хенахь, ша хӀума яа ваха хуучу хенахь, قال الشيطان, шайтӀано олу: لا مبيت لكم ولا عشاء. Я буьйса йоккху меттиг я ца хили шуна тахана, я даа хӀума а ца хили шуна тахана аьлла. Амма и стаг чу вахча, цо АллахӀ цӀе а ца хьахийча чу воьдучу хенахь, чу волучу хенахь, шайтӀано олу: أدركتم المبيت, буьйса яккха Ӏан меттиг карийна шуна тахана, тахана-м хӀусам йолуш ю шуна. ТӀаккха яа хӀума яа ваха хууш цо бисмиллахӀ ца аьлча, тӀаккха шайтӀано олу: أدركتم المبيت والعشاء. Яа хӀума а ю шуна, чохь Ӏан меттиг ю шуна олий. Цундела чу довлучу хенахь, мел кӀеззиг бисмиллахӀ аьлла, АллахӀ цӀарца чу довла деза вай. Иштта стаг ша ара волучу хенахь а, хӀара доӀа деш аравала веза: بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله аьлла и араваьлчи, يقال له, цуьнга олу: كفيت وهديت. Кхачаме хили хьуна, кхачам хили хьуна, ларвеш ву хьо, нийса новкъа тӀе ваьккхи хьо. وتنحى عنه الشيطان, шайтӀа дӀакъаьста цунах. ХӀунда аьлча эццунна дан цхьа а зе дац цунна. Иштта стаг ву шен хӀусамненаца юкъаметтиг лелочу хенахь, цо хӀара доӀа дар. ТӀаккха хӀара доӀа чӀогӀа коьрта ду зуда ялийна волу жима къонах, зуда яло лууш волчунна, ялийначунна. ХӀунда аьлча, тахана ахь хьайн зудчуьнца юкъаметтиг лелочу хенахь, хӀара доӀа а ца деш ахь юкъаметтиг лелочу хенахь, шайтӀа хьан Ӏаврат долччехьа а догӀий, хьан зудчуьнца ахь леллош йолу юкъаметтиг лелайо цо. Иштта дуьнен чу долуш долу беран зе хила йиш ю цунах. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: шух цхьаъ шайн хӀусамнаношца юкъаметтиг лело лиъча, хӀара доӀа дойла: بسم الله، اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. Олийла цо баха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀан цӀарца аьлла: اللهم جنبنا الشيطان. Я АллахӀ, шайтӀанах гена даха ахь тхо. وجنب الشيطان ما رزقتنا. ШайтӀа а гена даккха ахь тхойна делла долчу хӀуманна, то есть ахь тхойна лур долчу беран, цунах и шайтӀа а гена даккха ахь. فإنه إن يقدر بينهما ولد في ذلك لم يضره شيطان أبدا. Нагахь санна, эццаьшна юкъаметтиг лелорехь, бер дуьнен чу далар язделла хиллехь, эцу беран цхьа а зе дийр ма дац шайтӀано боху цкъа а. Иштта хӀусам, масалан, нешка воьдучу хенахь доӀа дар: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث аьлла. ДӀадаханчу вай дарсехь хьаха ма дара. Иштта шайтӀанах ларвийр волу, жинашах ларвийр волу хӀуманах ду акхарой, экхаш чохь Ӏаш долчу Ӏуьргашка шен хьатӀавулг ца дар. ХӀунда аьлча уьш مساكن الجن, Къатадас ма-аллара, жинаш Ӏан меттиг ю иза аьлла. Иштта ша чӀогӀа оьгӀазвахча, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم алар стаг. ТӀаккха и доцца вайна хаа дезаш, вай хӀораммо а дагахь хьуна ца хаахь, царахь дӀаяздина хӀора дийнахь доьшуш хила дезаш ду и азкараш. Чу вогӀуш, ара волуш, дӀавуьжуш, хьалагӀоттуш. ТӀаккха иза шайтӀанах вай лардийр долуш хӀума ду иза. Иза вайн вирд хила дезаш ду иза. Вайн вирд дуй, иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна вирд дац, и ду-кх вайн вирд хила дезаш ду. Иза ахь леладой, ма инзаре йоккха ял хир ю хьуна. Ма доккхачу хӀуманах, ма дукхачу хӀуманах АллахӀ Дала ларвийр ву хьо. Ма инзаре яккхий ялаш хир ю хьуна. Элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дендар а хир ду цигахь. ТӀаккха цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай. Валхьамдулиллахи Раббил Ӏаламин.